Lokkon ba bedona loi bhabona gurinei aratta bohut oyon. Suk bedona, dukkho bedona, upekka bedona. Samik suk bedona, samik dukkho bedona, samik upekka bedona. Niramis suk bedona, niramis dukkho bedona, niramis upekka bedona. Enokori bedona Buddho nobo hoye, hintu bhabona ijebe ode ekku. Suk bedona, ei hiyanot, monanot jen suk utponno oi, tare de suk bedona. Sibeyo udol oi, biloy oi, bojjai. Se bedona bo, onubhuti, bedona to onubhuti. Dukkho bedona, hiyet duk, monot duk. Je hono dukkho, se udoy oi, aro biloy oi. Se daga bojjai oi, se udoy biloy, se je hono bedona, udoy oi, biloy oi. Upekka bedona, hiyanot, monanot, sugo no lager, dugo no lager, tade upekka bedona. Endokkori amar hiyanot, monanot bedona utponno on. Se bedonagun bekkun hotte Bhogoban Buddho udoyon, biloyon, budbudo dokke, pani budbudo dokke, budbudo gorare. Se pani loi se budbud gorede, se pani phena udede, se moddhe de ekko bar ekko ejo bedona, ama ekko bar ekko ejo. Suk bedona, dukkho bedona, upekka bedona gori, ei bedonar darai manuj ei udoy oi, biloy oi. Samik suk bedona, samik dukkho bedona, samik upekka bedona. Sami sotto poncho kamogun doi je suk bhog gore. Poncho kamogun tara rup, sobdo, gondo, ros, sporsho. Poncho kamogun doi je suk goribo, ei hotte samik suk bedona. Sibeyo udoy oi, biloy oi. Samik dukkho bedona, se poncho kamogun thik moto no pele, je dukkho sristi oi, rup, sobdo, gondo, ros, sporsho, sini thik moto no pele je dukkho sristi oi, hotasa sristi oi, ei hotte samik dukkho bedona, ei sibeyo udoy oi, biloy oi, bedona to onubhuti. Upekka, samik upekka bedona, se poncho kamogun doi, maje maje sugo no lage, maje maje dugo no lage, se poncho kamogun. Rup, sobdo, gondo, ros, sporsho loi, sugo no lage, dugo no lage, se hotte samik upekka bedona. Niramis suk bedona, niramis ortho bhabona jonito. Bhabona gotte je suk laga oi, suk utponno oi, ei sibe hotte samik niramis suk bedona. Ei sibe udoy oi, biloy oi. Niramis dukkho bedona. Bhabona gotte gotte monan bujei no parile, indi undi parile monan, indi jai, undi jai, sonchol oi utte monan. Ei je dukkho hotasa sristi, bhabona thik moto no or. Ei je bhabona gurinei guri tar dukkho hotasa oi, thik moto monan bujei no pare, indi undi sonchol oi je dumuk der, ekkan jai sthir no thai monan, akke jen gore akkan ubon icche gora dojje tar, bhabona mudi sthir no or. Ei je hotte niramis dukkho bedona. Niramis upekka bedona olode bhabona gotte gotte sugo no lage, dugo no lage manuj di. Ei dhoronor gori Buddho bedona to onubhuti. Ei amar se onubhuti doi bhabona gotte hoide. Ei se onubhuti bekkun nijer dehottun utponno on. Suk bedona, dukkho bedona, upekka bedona, bedona to onubhuti. Se onubhuti gun sugor onubhuti, dugor onubhuti, upekka onubhuti. Ei se jikku suk ok, dukko ok, upekka ok, bek hoide udoy biloysil. Jen udoy biloysil tare de onitto. Jen sob somoi dukko de, tare dukko, se bedonagun ami noi, amar noi, amar atta noi, tare de onatto. Suk bedona, dukkho bedona, upekka bedona, sigun nijeyo noi, parado noi, sotto noi, jibo noi, tare de onatto. Se suk bedona, dukkho bedona, ami noi, amar noi, amar atta noi, tare de onatto. Edokkori bedona more onitto, dukkho, onatta sinte gotte hoide Buddho. Bhogoban Buddho sombonde jiyo ei bedona dorshon, Sariputra Bhante, ei se bedona porigroho sutro sunne suni, bedona onubhuti sombonde Buddhottun dhormo desona suni, te bedona sombonde bhabona gurinei guri orhotto lab gocche. Buddhore jidinne lab peye, sidinnettun sidinne Buddho bedona porigroho sutro tara hoi diye, Sariputra Bhantere. Se Sariputro Bhante se bedonagun sinte gotte gotte onubhutigun, udoy bidoy, sigun je bhabona gotte gotte, jidinne Buddho lab guri sidinne hoide 15 dino madat Tathagato lab gocche Sariputro Bhante se bedonagun loi. Bedona matre udoy bidoy sit, suk bedona ok, duk bedona ok, upekka bedona ok, Sariputro Bhante Buddho jidinne lab gocche. Se bedona sombonde Buddho desona dede je Sariputro Bhante. Suk bedona, duk bedona bohu prokar agon. Se moddhe bhabona moddhe no bohon bhabona eje, hintu bedona aro agon. Se Buddho bedona porigroho sutro bo jokhon Buddho Sariputro desona gocche, te mon di sunne. Bedona matre udoy bidoy sil onitto. Edok guri te jidinne sunne, sidinne hoite bhabona gocche, sidinne hoite jidinne 15 din poriye, sidinne aro lab gocche Sariputro Bhante. Edok guri se bedonagun loi bana Sariputro Bhante na, aro bohu bhante tara sedok guri bedonagun loi, onubhutigun loi, mane bhabona gurinei guri Arahatto lab gocchon ba phol lab gocchon. Se bedona porigroho. Se bedonagun udoy bidoy sit, suk bedona, dukko bedona, upekka bedona, je hono bedona matre udoy sit, udoy bidoy, ebong bedona matre dukko. Se kaga duo. Sukko yo poroborti din pure berai, ei dukkan eje atte. Te dukkan ole je bedona matre onatta atte. Se suk bedona, dukko bedona, upekka bedonagun miliyo noi, morodo noi sigun, sotta noi, jibo noi, tara do onatta. Se suk bedona, dukko bedona, upekka bedona ami noi, amar noi, amar atta noi, tara do onatta. Endokke guri bedonagun do bhabona golle prottekor gyan udoy oi ebong sotto udoy oi. Ami ekku se bedona, suk bedonagun do bhabona guribo. Tumi dukko lo, bedona matre udoy bidoy sil. Sokkun hali na hali amar dehor moddhe ei je sulo pora sini bedona, bekkun bedona, tompona sini bedona, dukko bedona sigun. Angel sulo, sulo, bekkani bedona, onubhuti. Sugor onubhuti, dugor onubhuti, tumi hi anot jebo ekkan bedona age. Na suk age, na duk age, na suk age, duk age. Hi anot onubhob guribar na. Na sugor onubhuti utponno obo, na dugor, na suk age, duk age, nijo hi anot. Ese bedonagun matro udoy bidoy sil, ami sigun ekku porjobekkon guribong, bhabona guribong. Tumi jukko lo, nosto guri dibong. Ek, dui, tin.